3. 语音 3. Pronunciation. 第一部分 Part 1. 第一题，听录音，选择听到的词语。 Question 1. Listen to the recording and choose the words you hear. 1. 时间 2. 北京 3. 萝卜 4. 故事 5. 老虎 6. 学生 7. 石头 8. 产地 第二部分 Part 2. 第二题，听录音，注意每个词中重音的位置并跟读。 Question 2. Listen to the recording and pay attention to the stress in each word. Then read after the recording. 1. 好吃 2. 老实 3. 小姐
4、先生、 5、每天、 6、前边、 7、可能、 8、有用、 9、金鱼、 10、境遇、 11、利索、 12、思索、 13、大门、 14、打扮、 15、一般、 16、麻烦、